ebintu ebihirweyo birimu mama kits za padi n'ebindi byingi kandi ebi bihirwe aba Rotary Club ya Kampala South n'ekigendererwa ky'okuyamba abakazi baba nibazaara hamwe n'abaana babishiki abarikuza omu micwe. Turashaba ngu gavumenti etwatiremu omu kushagika ba VHTs habwokuba nibo baratwara omurimo muhango aha level y'ekyaro omu kushomesa kandi no kumanyisa abantu emigasho ebyokwija kwakira obuhereza ahirwari. Janet Twesigomwe asimira aba Rotary Club ya Kampala South habwo obuhwezi obu barikugira ngu nibwija kuhera abantu ihirwariro eri. Eriizooba twatunga omugisha muhango munonga twayakira abagenyi okuruga mu Rotary Club ya Kampala South. Batureetera entanda mpango egenderire okubutuura omutindo gw'obuhereza obw'ebyamagara na munonga omu bakyara n'abaana. Farida Namutebi President wa Rotary Club ya Kampala South nagira ngu eki nibakikora kwenda kuyamba abakyara binenda kureba ngu bazaara kurungi kandi n'okuyamba abashaho b'ebyaro ninga beete VHTs. Ekintu kyetusinga okuvuga mu programu eno kwe kulaba nti tudelivaringa ebyuma ebisevinga bamaama nga balina embuto ne time y'okuzaala nga bamaze okuzaala okulabirira abaana mu stage esooka. Aba Rotary Club ya Kampala South okurabira omu kibiina kyabo ekyabari hansi y'emyaka 3 ekya Rotary Club ya Kampala South ekirikwebemberwa Rashida Nassanga nka presidenti nabo bahire ekizimbe ky'ebirasi mushanju ahari Nyakijumba Primary School ekirikushanga muri Kabale Municipal. Kino kyetukoze ekikoma Kabale yokka lwakuba wano kisookedde okukola ekintu ekyenkanidde wano tekitegeeza bwe tukome tugendako newalala abatwetaaga nabo tubawe opportunities ezimu nga zitukoze ne wano. Parite Arigaba Kenneth omukuru w'ishomero lya Nyakijumba Primary School nagira ngu enyuma ho bakaba biine ebizibu byingi na munonga nk'abaana kumiganira omu kirasi otireho n'abaana okushitamira ngu bitahati bashemererwe munonga habwa obuhwezi. Enyuma ho batakatsire ekityombeko tukaba turaba mu bizibu bikumire munonga abaana bitu bakandi begera mu bufunda oshanga bamigine kirasi zimwe tukaba tutazineho oshanga kirasi 3 ziri kwegera mu classe emwe ukabuta abana bitu beshanjire bega bine murarumu. Farida Namutebi President wa Rotary Club ya Kampala South ashabira abaziire okureba ngu batama amaani omu kushomesa abaana baabo. Erongo muzadde musanyufu kubanga abaana baffe aba Rotary Club of Kampala South bazze bahandize over ekizimbe ekigenda okubanga kituusa abaana okuva ku P1 okutuuka ku P7 nga kuliko ne office